Kweke, hey, hey, hey. Una dey see as the matter take dey waka so. Ewo, guys, na wa. Judy Austin, dem don spot am for where e take go antenatal care. At last, in every rumor, there is an element of truth really inside that rumor. Una no see how the matter take waka now. Recall say I make one video when I tag say Judy Austin pregnant with child number 2 for Yul Edochie. Na so that video take waka. And some persons for the comment section come dey say, is it a real pregnancy or what are you talking about? Na there I come take let una know say na movie set na im she dey when she take put this pregnancy. Then one of my smart commenter, I hail that commenter, na im come talk say she's looking all pregnant, that you should look at her face, it's full, and that it takes another woman to spot a pregnant woman. Omo, una wey be my followers, una wey be my ogbonge subscriber, una sense correct, una teeth complete, and na so God go make all the menemenes wey una need for life complete for una. As una dey quick dey decode. Guys, today, Gistlover, e don open Judy Austin yansh. E don open am finish, wow. Una know say when the issue dey happen since, we just dey drop am the way e take dey happen. And I dey let una know how the thing e dey waka dey go. This afternoon, una know say Gistlover get agent for almost all the whole states for inside Nigeria. Na so dem just spot Judy Austin for where she take go do her antenatal care, come take discover say that movie na cover face. She is indeed pregnant with child number 2 for Yul Edochie. Chai, I am no longer surprised because May is no longer their class. She has gone higher and she's still moving higher more than the place. Now, make we enter the real koko. But before we go enter the koko, make I salute my ogbonge people. Guys, I appreciate every bit of your subscription. Thank you for staying tuned to Gossip Headquarters. Without you, this channel is nowhere. Indeed, I do not take any of your subscription for granted. I appreciate every bit of it. And in case if this is the first time you are coming across Gossip Headquarters, please hit the like button, subscribe, turn on the post notification bell so that whenever we drop gist like this, you will be notified and you will be the first to watch. So guys, the matter dem no dey hide am again. Now, Yul Edochie publicly announce say anything wey get to do movie with Judy Austin, e don stop. And I don make that video before say I decode am and I let una know how the thing waka pass. Say im, according to wetin we see for im movement, be say anything wey get to do with business, make im stop am with Judy Austin, so as to ascertain whether this one na love abi na business na im really join them together. Una recall say I talk am before for that video. Just today, today now, dem don give am public announcement say anything wey get to do with movie for Judy Austin and Yul Edochie has come to an end. So I believe say maybe later in the day, una go read from other bloggers when dem go still drop that one. Now, e get wetin I wan let una know. Nothing to lose. Instead, she earned a whole lot of bag of shame and disgrace upon herself. This woman, Judy Austin, is even worse than the Jezebel we all know in the Bible. Why do I say this? May na somebody wey be say dey welcome Judy to her home, dey chop, dey attend family functions, and at the end of the day, wetin happen? This the same Judy Austin, na im still go carry belle for the same man wey you dey go im wife house, dey go chop, dey attend family. I wan ask, how was she able to put up all this pretense for all these years? Una no dey think am say indeed she is a Jezebel. But one thing I know for sure is this. Make I tell you, May is at the winning point. Why do I say so? She will walk out tomorrow. Everybody already knows her story. A news pass might come out and say, I love this woman for being able to stand strong and walk out of her home. Then, to Judy Austin and to me, and to Yul Edochie, you might even hate Judy Austin tomorrow and decide to say, if you can do this with me, wetin go make you no fit do am with another man? Madam, I no trust you. Carry your bag and come and go. Abi una no know how that kind matter dey be? Even Judy fit see a higher bidder tomorrow, go come talk say, after all, I do this one with this guy. I beg, make I japa. But you know where the nemesis come dey so? Make I tell you. May have the first daughter for Yul Edochie. Definitely, this girl will grow, even though she has grown to an extent. Yul Edochie publicly called this girl a mistake, saying that it was a pregnancy that led to him marrying May Edochie, meaning he has called the first child a mistake. When that girl wan marry tomorrow, or when that girl grow tomorrow, do you think she will stand with her head strong that this is my father who brought pain to my mother? Abeg, I dey wait for una for the comment section o, because this matter, e no go work. Now, another one is this. May also have the first son for the person of Yul Edochie, meaning say no matter wetin happen tomorrow, na still May everything fall to im hand. So she's not even having anything to lose. Because if that Enugu bag of rice dey be think of inheritance or anything before, e don lose. Una recall say when this whole issue happen, una recall say when this whole issue happen, e get one thing wey be say Yul begin share. This one na for Instagram. My girl go take Instagram. This one go take. E don begin share inheritance. So guys, I want let una know one thing. Say even the Bible talk say, if you kill by the sword, you will also die by the sword. So make I tell una now, Judy Austin is at all the losing points, because I believe say if Yul can do this to his wife of 18 years old, what makes you think that the Enugu bag of rice he picked up from a movie location scene will not also be dumped even by the roadside tomorrow? My people, I know say una dey relate wetin I dey talk. Make we not drag am too much. Make una tell us wetin una think, because I think say May is already uplifted. She's already blessed because she don't even have anything to lose. You understand? But Judy, on the other hand, is even the person carrying the whole bag of shame for herself. Now is baby number two. Una see am? Person now dey hide, dey go do antenatal. If you are not ashamed of what you did, why are you hiding for your own baby's antenatal that you are going for? Are you not supposed to walk straight with your head, going straight that I'm going for antenatal for my baby? That is how it's supposed to be. But it is only an evil man that run when no man is pursuing it. Guys, remember, this is Gossip Headquarters. Tell us what you think about the video we just dropped. We'll see you again in our next video. Bye.